Schéinen gudden Bonjour beim neien Let's Play mam Seradon, hien hei, hien hei ass en Edward des Todes an mat mir ärem Matt. What the fuck. Ok. Sou, wat muss mer man? Ah ja, ok. Dat selwecht wéi bei Wanner, just dat mer dës Kéier mat Schnéibäll schéissen. Ech hu scho kee Schnéiball méi. Voll cool, ne? Ah, ech falen erop. Ah moien Serador! Hallo! Nee Serador, nee Serador, Zero, Sera, Serador, bass de, bass de feng Serador! Ah! Scheisse! Wat hues lo dovunner? Häss de mech mat Rou gelooss. Hätt ech, hätts de, hätts de, hätts de, hätt de Fahrrad kritt. Oh Seradon, bass du gestuerwen? Oh Seradon, dat deet mer awer lo leed, Seradon, Seradon, nee. Ok, cool. Hues awer och den aggressiven Toun bei mir héieren. Ech mengen dach net béis. Net ëmmer. So. Ah, ok, ech weess de, ech weess wéi s de hei Schnéibäll erëmkriss. Andeems de Bléck futti mëss. Also? A probéier et einfach mol eng Kéier aus. Dee war gutt, dee Witz, gell? Ja, deen ass graff. Si just nach zu zwee. Jong, kënns de erof? Ja, dee sëtzt ganz uewen. Ma vill Gléck dann, hä? Junge. Ähm, ja, ja, ja. Fänk mol u Schnéibäll ze sammelen, well hee sammelt der. An de Problem ass, ech kann net hei vun uewe lauter Schnéibäll erof smashen. Heen hëlt, heen hëlt sech seng jo och vun ënnen. Vun ënnen, ech gi mer net. Kënnt, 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 kënnt. Nee, nee. Ech mengen, du bass duerch e Lach gefall. Ja. Déi hei huet tatsächlech mobbt mech permanent, e mobbt mech permanent. Du stees drop. Ja, okay, du hues Recht. Ech stinn drop geschloen ze ginn. Ech wosst et dach schon ëmmer. Ja komm schlo mech, schlag mech, tritt mich, gib mir Tiernamen. Lassie! Oder sou ähnlech. Mhm. Wat brauch ee fir Noten? Oh, wat hei. Den houeren Englesch, ech verstinn dat sou, sou schlecht dat. Ja. Serdon, wat seet eis dat, wa mir elo zu zwee op enger Ebene sinn? Ech geien dech dat geet dës Kéier erof an jo. Ah! Nee, nee, generell prinzipiell, du hues mech net erofgeheit. Ech wollt dech erofgeheien. Firwat dann? Keng Ahnung, ech wollt, well, well, ja, well s du am Wee stungs. Ja, du wollts déi Rache huelen, well ech aus Versinn op dech geschoss hunn. Ja, genau! Aus Versinn, wat zwar net gewiescht war, awer mat voller Absicht. Ech hu geduet, du giffs dech wéinstens dann nach fänken, well s de gesot hues, du Cheater, sou als klengen, sou, sou klengen Sidekick, sou kleng, mee ja, mee ja, ja, ja. Kanns net all zu glécklech a bestuet geet och net. Fro mol deng Elteren, uhahahaha, deng Mamm, deng Mamm, déi ass sou behoert, déi schwätzt ëmmer nach vu. Hues och, hues och ze vill Fer, ze vill Filmer gekuckt, hä? Deng Mamm ass sou fett, si huet en eegene McDonald's deen hannert der hier leeft. Oh wéi schlecht, oh nee sorry. Ach ja. Dat ass och, dat ass och, dat ass och sou e Phänomen, wann s de an der, wann s de, wann s de rëm sou laang net méi an Dagescours waars, kënns de an, bass de an der Schoul, bass an der Paus, kënns de vun der Mëttespaus erëm. An da gesäis de Septi, wéi, wéi deen ee Septi deen anere sou nach sou richteg sou, sou Fouss an den Aarsch gepusst huet, dann denks de sou, Boah ey, d'Generatioun gëtt ëmmer méi bescheuert. Du weess, dat ass deng Generatioun, gell? Awer net d'Septien. Jo, meng Generatioun ass dat scho laang net méi. Ech sinn, Meng och net. ech si gra, ech si grad 21 ginn, fir d'Leit wou dat interesséiert. Bass och nëmmen en 92er, vun dohier bass de och, bass du ëmmer déi selwecht Generatioun. An YouTube kennen se kee, kee Sarkasmus, gell? Nee. An, äh, dat ass schlëmm. So, wat lafen se alleguer mir no? Ma se wëllen dech an dat Haus drängen an dech dann ëmbréngen. Hm, waart Moment, äh, wat bass, nee du bass männlech, nee du bass männlech. Ma komm, mat Déieren hunn ech net gemaach, komm hei ran, komm, komm, dajee, dajee, komm, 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 komm mat, komm mat. Net fortlafen! Ech sinn en Déierefrënd, oh jo, oh jo, oh, oh, wait, wait, oh, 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 oh. Ähm, Oh, wéi léif, ech kraulen een, oh, ech kraulen een. Folleg gëtt ja dann op 18 Joer gesat, ne? Du wäerts mir net, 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 net hei erklären mussen, wéi ech meng Folleg man. Oh, komm hei, oh, ech, oh, komm, ech kraulen dech, oh, komm, bitt, bitt, bitt. So, puh, rofgestouss. Puh. Tada! Hé, ass hei? Ah, okay, hunn dat selwecht hei. Jo, voll dat selwecht hei. Haha, meng Rache. Wéi gesot, dat hauten war de leschten Together Let's Play wou mer gemaach hunn mam Seradon. Ech muss mer fir d'nächst Kéier een neie Partner aussichen. Wann der Virschléi hutt, dann ka sinn dass elo dann puer Woche keen Together kënnt. Ass eppes gutt Seradon? Wéi, wat, wou? Hues du eppes gesinn? Oh fuck. Bass du gestuerwen? Nee. Oh schued, firwat net? Oh bass du dout? Bass du gro? Oh nee. Oh, Ja, ech sinn ee vun deene Groen. Dat ass elo déi nei Partei. Oh jo, oh dat Déi deet mer Gro. awer leed. Ech fannen dat ganz, ganz, ganz doll traureg, dass du gestuerwen gestuerwe bass. Oh, oh dat ass zwar awer eng gäil Idee fir ee Stull ze maachen, dat doten. Nice, nice, nice. Ja, sich muss erëm Ideen fir beim Minecraft, well ech aktuell ähm, d'Ideen gi mir aus fir Saachen ze bauen. A just nach 3, komm hopp. Bréngt Iech bëssen méi schnell ëm, wann ech glift. Ja. Äh, dat muss, dat muss, dat muss geplangt sinn. Oh, oh de Grinsemann hei, oh wéi léif, oh Grinsemann, oh. Ja, oh, de Grinsemann. Du muss, du muss e kontrolléierten Doud maachen. Also wéi ech. Ja. Okay. Äh, Jongen, komm, stierft méi schnell, wann ech glift. Ey, deen cheat jo wierklech. Ween? Den Yannick 12 CZ. Ah, hien ass 12 een. Mam Papp hunn him Cheats kaf. Oder e ka spillen. D'Abonnement bei Call of Duty ass ofgelaf fir d'Cheats, dann mussen se hei benotzen. Ja, ja, ja. Du weess jo wéi Hunteren bei WoW gemaach gi sinn. Duerch e Wuerm bei Steam, gell? An dat heescht do konnten allegueren déi kleng Aimbot benotzen, konnten automatesch an Hunter maache bei WoW. Sou oder sou ähnlech hat de Balo et erkläert. Jo ech meng, jo dach dach ech meng et war sou ähnlech. Also wéi huet de Balo erkläert wat wat geschitt wann s de e pubertéierten 12 järegen Kanner d'Wahl léisst, wéi se hire Pätt nennen däerf. Ja, Muschi, Missi, gell, an Chuck Norris. Muschi, Muschi, Katze, wat, Hubschraub, Bär, wat weess ech net nach alles. Ja, Bär, Bëll, verstees du, Bär, ja, ech. Deswegen dürfen Hexenmeister ihr keinen Ihre Pets keinen Namen geben. Deswegen haben sie so schwierig aussprechende Namen wie ähm, schwedische Langläufer oder Extremi äh, ähm, Extremisten. Fuck. Ah, herrlech, de Barlow. Ah, pff, déi Saachen fir mech sinn nëmme sou interessant, fannen ech. Hm? Harthuhn, Harkhuhn an Flakhhuhn. Flakhhuhn, jo. Wann s de als Demono, Demonoli, Demonologie geskillt bass, oder wéi se ëmmer heescht, ech weess et Jo, net. dat, oh, dat ass Hark, cool gewiescht. Flakhhuhn an wat weess ech nach, Alter. Jo, mir hunn et gepackt, mir hunn et gepackt. A mir hunn och déi lescht Folg fir haut opgeholl, géif ech soen. Jo, dann, Dir Dammen an Dir Hären, d'Bananne keng Kärn dran hätten, wär d'Kakaoetten. Jo, vu mir e wonnerschéinen Dag nach gewënscht. Hm? An have a nice day. Okay, tschüssi!